¿Sabías que este es el loro más inteligente del mundo? Alex el loro fue estudiado durante 30 años y llegó a desarrollar la inteligencia de un niño de 5 años. Podía identificar objetos, números, colores y formas y distinguir entre grande y pequeño, igual y diferente. Manejaba un vocabulario propio de 150 palabras. Decía lo siento si se equivocaba y pedía quiero volver a la jaula cuando estaba cansado. Sus palabras antes de morir fueron, sé buena, te amo. Alex nos enseñó que las mentes de otros seres vivos se parecen mucho más a las mentes humanas de lo que pensábamos.